No i pyk. Niklaus oraz Resident Evil Biohazard 7. Odcinek numer 3. Część... A, donate jakiś tam wpadł. Nie mam tego na tej scenie, także nie wiem w ogóle czemu jest ten dźwięk, bo nie powinno być, ale no. W każdym razie dziękuję bardzo. Potem zobaczę, co to tam było. Klik myszki. Tak, klik myszki na początku to jest taki znak rozpoznawczy, żeby się komuś nie wydawało na przykład, że to jakaś niedoróbka czy coś takiego. Ale coś mi tu jest niewygodnie, tak. Już się tu poprawuję. O. Dobrze. Ponad 20 zaginięć w ciągu 2 lat. Zaginięcia w Luizjanie rosną. No dobrze. Znaczy, no, nie dobrze. No ale... Ale dobra. Aha. Tu można dawać przedmioty, nie? I je tak oglądać sobie. Okej, tylko to jest zwykła moneta, to tu nic nie zobaczymy. To trzeba będzie jakąś mapę pewnie dać, czy coś takiego. A, to źle zrobiłem. Tylko broń Panie Boże, nie podpowiadajcie mi w komentarzach. Znaczy na YouTubie można, ale na streamie to milczcie. Patrzcie jaki mam cień fajny. Dobra. Nak. O! Czy to jest... O! O! Ale kurde, ten dźwięk... O cholera. Nie wadzi ci VR-owy design gry. Czemu VR-owy design? Według mnie nie jest VR-owy, jest normalny. Na YouTubie milczcie powiedziałem, chodziło mi, możecie pisać na YouTubie, ale milczcie tutaj. A, czyli trzeba będzie mu coś dać tam na tak zwaną podmiankę do tych rąk. W sumie sprytna opcja, nie? Pompa jak w Hizi, tak. No, mamy jakieś chemikalia. Jest też... Zastrzel mnie. No i co? Świat się nie obesrał. Góry Arkley. A wy fajne góry. W ogóle taki się człowiek czuje bezpieczniejszy z tym Glockiem, nie? W ogóle jak on strasznie wolno biega, jak mnie to irytuje. Jest tak powolny. O kurde, oma. To jest jakaś zasadzka na 100. Ewelina. Czyżby to była słynna fanka? Jeśli wiecie o czym mówię. No pozdro dla kumatych. Pozostaje powiedzieć. Wunsch? Raczej nie mam co tego tutaj użyć. Ewelina! Ewelinka! Ty moja najlepsza fanko! Może to hobby tatusia. Wydaje mi się, po tym co się dzieje, że tatuś ma zgoła inne hobby.
Ona się ruszała, tak. Ona była całkiem na chodzie. Do szafy ją. Albo do tego, albo do tapczana. Fajnie prowadzisz, nie pierdylisz się tylko na luzaku do przodu. Znaczy no... To nie chodzi, to nie jest tak, że ja się nie boję. Ja się boję. Trochę przegaduję strach. Ale nie boję się jakoś tak przerażająco. Znaczy, przy Outlaście się więcej bałem. Bo w Outlaście to jest całkiem inna tutaj całkiem inna, że tak powiem, całkiem inne podejście do gry, bo w Outlaście nie mogliśmy się w żaden sposób obronić w ogóle, nie? A tutaj na przykład mamy Glocka i bronie inne. Także tutaj to jest całkiem inne odczucie podczas grania. Klapa znikła, głupio. Mija. Okej. Aha, mogę niszczyć figurki faktycznie. Zapowiadają burzę. No dobrze. Wielki statek osiadł. Jak się przeładowuje, to się tracą pociski. Nie wiem, boję się sprawdzić. To jakaś Biblia szatana. Niebieska głowa psa. Okej. Fajne kolumny. Tak, wiem, że była figurka. A to patrzyłem? Nie. Tak, mam już 2 głowy psa chyba. W ogóle uświadomiłem sobie, że tak naprawdę... Bo ta gra się wydaje... Znaczy, ten Resident wydaje się taki bardzo odmienny od... a ja sobie tylko jedną rzecz chciałem zrobić, te wygładzanie, bo ja i tak nie widzę różnicy, a... Wolę mieć odrobinę płynniej. Co chciałem wam powiedzieć? Że... Pomimo, że to się wydaje całkiem inne jak poprzednie Residenty, to w gruncie rzeczy to jest identyczna gra, tylko jest inna perspektywa. Ale tak naprawdę to jest to samo. W sensie, jakby tu dać kamerę do rogu pokoju i byśmy łazili i tak dalej, to by było identycznie jak w starych Residentach. A tu po prostu największą różnicą jest perspektywa. SMA nie jest lepsze od FXAA. Znaczy jest bardziej wymagające. A ja nie widzę większej różnicy, a w płynności ona jest momentami. Dobra, musimy tam przejść. Okej. Kurwa, zużyłem apteczkę. O, jaki głupi! Na C się kłócę. Stara idzie. Tak, tylko to jest taki Resident na mniejszą skalę, tak jakby. W sensie, że tamten konflikt z zombikami był taki globalny. A tu jest na taką małą tą. A tu jest na taką małą skalę. Nie wiem, no próbuję wszystkiego, chociaż no nie wierzę, że to się uda. Załącz VHS-a. Ale muszę mieć telewizor. Był tam telewizor do obejrzenia? Stara poszła. A, tu jest, dobra. Mija. Ethan, please watch this. Okay. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you.
Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady. I can't let her touch me again. Aha! Lul. Czemu to się zawarło? To jest na poziomie taktycznym, był na poziomie strategicznym, w Raccoon City na poziomie operacyjnym. No to już jest takie zawodowe wytłumaczenie. Over here, mommy. O kurwa. Obsrałem się. Na razie... Nie, metaforycznie. I am sick and tired. Sick and tired. Kurwa. of your bullshit. I need to hide. I need to hide. Why are you putting me through this? What have I done to deserve this except open my home and feed you? I don't understand you at all. This is a gift. This house has seen more than you can imagine. And it knows. You just don't understand. Or is it that you just don't care? I know you and Zoe are plotting. I know you were scared. You think I don't know what you want to do with that boy, Ethan? No, don't come over here. Kurwa. I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left. We open our home. We open our hearts. And what do you do? Ja wiem, że to jest miotacz, ale nie mogę go wziąć. Ty, Kajo, mam iść. To wrócić się. Nie ma opcji. Nie idę. Tu? Nie.
Aha, mam ułożyć takiego... Ułożyć mam z tego... Ustawiłbyś kontrast na 1 więcej. Nie, wszystko jest dobrze. Mam ułożyć z tego pająka? No jest pająk. O. Nie pomagajcie. Nie, ja sobie poradzę. Ja nie jestem aż taki głupi. Ja tak tylko głupio wyglądam. O kurwa. Tak, ja jak będę chciał pomocy, to was poproszę o pomoc. Na przykład, teraz bym potrzebował 100 ml wódki. She loves you. She wants us to be a family, goddammit. Kurwa. You! All you have to do is accept her fucking gift! Wczoraj po tych piwach mniej przeżywałeś? No, ja wiem. We love you! Why can't you see that? Embrace us! There are unknowns here, and you are not paying fucking attention! Tak to jest, jak się nie potrafi tego miłości docenić. There's no way out of there, Missy! Ej, ale nie, macie ten? Macie za ciemno? Nie wiem, no ja widzę spoko. Tak niektórzy gadają, że mają dobrze, inni, że mają źle. Nie mogę wam wierzyć niestety. Where do you think you're going? Ethan, please help. Ethan, help. Cózech! Cózech! Ale przestrach był. What did they do to you, Mia? Ale przestrach był. Ale wiecie, co mi się tu podoba? Że tu nie ma takich chamskich ataków, że to niby... Znaczy, bo to nawet nie był jumpscare, nie? Że to są po prostu takie, wiecie, jakieś tam nagłe zbliżenia i tak dalej. Ale nie atakują nas takimi chamskimi nagle i ryja na ekran jakiegoś i wszyscy zesrani. No wielka sztuka człowieka przestraszyć w ten sposób, nie? No, odpowiadam, nie. Chemikalia. Mniam. Ale tej amunicji mam dużo już, nie?
Będę sobie potem musiał, kurde, odłożyć te monety. No i już jest problem. No i już jest problem, bo już nie mam placu. I teraz co mam zrobić? Musiałbym te monety chyba wywalić. Ale one się chyba przydadzą do czegoś, czy w sumie nie wiem. 3 psich głów jeszcze nie mam, jeszcze mam 2. Zrób amol. A, tak mam zrobić. O, dobra. To będzie do tamtego. To jakaś obrzydliwa bryja. Dobrze, a ciekawe, czekajcie, 34 naboje. A, dalej 34, nie tracą się. Szkoda trochę, że magazynek nie wypada na ziemię czy coś, nie? O! Heck of a thing, man. This sure shit beats the hell out of dying. Dobra. My little girl has given us a gift. And this gift is with me always. As you can see, the family is only part of her gift. Czekaj ta. Gdzie ta baba szła? Cześć Goodlas, witam. Nie rozdupca zamka, tak. Czy tu nie było tej babci? Tak, była. Była i się zbyła. Which in a word means you're fucked. Don't you go anywhere. O kuwa. I on tym tempem swoim zajebistym. To jest świetne. Nie! Aha! Tam mogłem tego. Tam mogłem dać tą... A czekaj. Tak, z cieniem na obrazie, wiem. Tylko tą szczelbę się zastanawiam, jak tu kurde... schachmęcić. Oreł. Close enough. Not really. Czemu go nie zastrzeliłem? Przecież go się nie da zastrzelić. Who builds Kurde. this shit?
On se sam strzelił w głowę i mu się nic nie stało. On spłonął, szczelił se w głowę i się nie przejął za fest. I teraz tak na mnie. Kurwa, to by było, powiem wam. No wiem, ale strzelanie do niego go spowalnia dużo. To też nie jest takie bez sensu od razu, całkiem. Szczególnie, że tej amunicji nie ma aż tak mało. Zażyj psychostymulanty, by znaleźć przedmioty. To znaczy, co to są te psychostymulanty? Cześć, Czarnuch. Na pewno kwas. Znaczy, bo tak to z tego opisu zrozumiałem, że to mi da jakąś moc, dzięki której będę przedmioty widział, ale to brzmi jakoś tak... Nie wiem, nie chcę sobie zmarnować ich. Kreatyna. Aha, walnij sobie tabletę, będziesz widział znajdźki. Nie wiem, warto to używać? Ja sobie jeszcze zrobię te... Mieć mniej zawalony ekwipunek. Warto to używać, czy nie bardzo się kali? Czy się to przyda więcej później? Na figurkę przy drzwiach rozwaliłem. Nie opłaca się teraz, nie? Dobra. Z tymi przedmiotami to jest tak, że nigdy się ich nie chce używać na potem. Aha. Nie wiem, co tu, nie mam klucza żadnego, ani nic. Kurde, nie mam czym tego otwierać, no. Ale mówiłem, że jak będę coś chciał się zapytać, to się zapytam. Nie? Surprise. Motherfucker. Fajny dom, no 500 metrów kwadratowych. Ja bym nie chciał w takim domu mieszkać. Coś strasznego. Wszyscy mogą być ofiarami. Andrzej też jest ofiarą. Co jak co, ale Andrzeja żal. O panie. Co to jest jak w Obcym? To Wałęsa był. Ty co ty dupisz?
Ja idzie go porobić? Kurde, znikł. Z gówna powstałeś? W gówno się obrócisz. Kurde. Niezadbany dom. Higienicznie niezadbany. Potem masz gnata. Kurde, ale no ja nie strzelałem, bo na przykład wiem, że ojca to tam się prawie nie da zabić. To mi szkoda było. On się poddał, no. Nie wytrzymał tego napięcia. Nie mamy wytrychów niestety. Możemy save'nąć. Podziemne prosektorium, okej. A ja już wiem, że na pewno mi się uda wyjść. No, na stówę. Dobra, ja bym sobie coś tutaj zostawił. Połącz przedmioty, przenieść. No ja bym po prostu chciał przenieść. O. To apteczki sobie zostawię. Głowa psa też się przyda. Monety zostawić, nie? No właśnie, tak chciałem zrobić. No i dobra. Dobrze. Muszę się napić. Resztówkę. Te skrzynki to Ender Chesty z Minecrafta. Ender Chesty z Minecrafta? Nic mi to nie mówi. Nie grałem w Minecrafta za bardzo. Ale ja w jednej recenzji czytałem, kurde, że tu w tej grze niby grafika nie domaga. A według mnie to jest zajebista grafika, kurde, te wszystkie syfy są tak zajebiście zrobione. I te takie gluty i w ogóle fajnie. I animacja postaci i tam, że one potrafią niszczyć niektóre rzeczy. Według mnie props. Nie wiem co to za silnik, ale robi robotę. I czytałem też, że są problemy z płynnością duże. Czasami, a ja nagrywam i streamuję w Full HD, max detale i żyję. O curwa. O kurwa. Słaby był. Słaby. I tyś go killem. No tak wyszło. Ale sporo ich jest. Quiet sporo. No ja sobie poleję wodą święconą. Lol.
Proch szczelniczy. Wal w ryj. Okej. By dawali. Tamary nie ma. Shona nie ma. Williama nie ma. Tego też nie ma. Lara. Nie ma. Travis. Zamknięty. No to będę ich kurde bił z noża, no. Nie ma tu coś jeszcze? Podejrzane, że u Travisa jest zamknięte. No tak, ale w pierwszej spalarni wyciągnij go. Wiesz jak otworzyć drzwi? Pamiętaj 3A i odcisk ręki. Czekajcie, 3A i odcisk ręki? To jest jakaś taka dziwna podpowiedź. 3A. Nie ma ktoś... A, dobra, wiem o co chodzi. Domyślam się, znaczy się. Że chodzi o 3A w imieniu. 3A, czyli Tamara, odcisk ręki. Wypierdalej. Kurde, on jest jakiś twardszy, ej. Ty no! Sherlocku. Ale odgadłem sam. Ten jest dobrze wypieczony. Tak. A one się nazywają spleśniały. Jak ten gościu wolno łazi, jak mnie to kurde... Nervation. Denervation. No, faktycznie po łebie najlepiej. Straszna rzecz, tak? To jest tak. Do tego dochodzi, jak się ma w domu wilgoć. Paskudna sprawa. Dobra, tu już wszystko wiemy. Nic nowego. O nas bez nas. Czyli Tamara. Ręka. Chód ma nadać dramaturgii grze. Ale bez jaj, dorosły chłop tak biega. Dramaturgia dramaturgią, ale... A ciekawe. O, powiedzmy.
Czekajcie, ja może na dystans go będę trochę brał. A, bo dobra. Ja mam sobie w stanie. O kurde! O kurde! Ty! Miglanc! No. On truchta, no... Mocno powiedziane truchta. Dobra, mamy klucze do prosektorium. Można tak. Łychnik Sixtusa, haha. Closed. O, tu będzie zabawa na stówę. Nie lubię jak jest dużo opcji łażenia. Lubię jak jest jedna prosta droga, jak dla tumanów. A tak to już do mnie jest za dużo. A, tak to mogę żyć. Tak, ja też słyszałem, że już speedrunują. I czytałem, że tam ktoś w 2 godziny. O ty, Franco! Ty! Ciul! 4 naboje mi zostały. I oto dupca, nie ma miodu. Nie ma miodu. Aha, nie mogę zrobić apteczki. Ja mogłem sobie wziąć ten poziom łatwy, nie? Może być problematycznie potem. No bez jaj, kurde. No i zajebiście. Kurde. Wal się! No ej, ile? Kuźwa! Ej! Nie porobisz go nożem. Nie wiem, no chyba będę musiał uciekać, bo kurde inaczej nie dam rady. O ja... No dobra. No obrona na spacji, no ja wiem, ale ile to trzeba by było tak... Dobra, jeden w główkę, drugi w główkę. Ło! No, prawie że. Nożem też w głowę, okej. Tam gdzie możesz, to nie walcz. Kurde, żebym ja jeszcze wiedział, gdzie ja mogę, a gdzie nie. O! Zitłem. Dobra, tu mi wyszło oszczędniej.
Teraz już bydlak bolszewik. No dobra, spróbujmy. Tiemerę. No, dobra. No co za bydle, ej! Kurde! Ja falę! Kurde, jak to będzie tak dalej, to ja w tą grę będę przechodził 50 godzin. Poważnie. Poproś go. Please. Stand still. Z 15. To nie najgorzej. A zanim ciulnie, to spacja. No dobra. Pyk. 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 Dobra. I teraz zróbmy tak. To sobie weźmy. Ręka. Noga. Oj. Zbysiu. Nie umis. Zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Ja tam muszę wejść. Ty. Wow! Dobra, czekaj, wydupiej. Unik, no unikaj! Dobra. Unik. Dobra. Blok. Dobra. Blok. Dobra. Ej, kurde, opanował żem. I ile ammo zaszporowane. Dobra. A, weźmiemy się. Polejemy wodą święconą. Werksztela zawarto. Bohater się dużo nie różni. A, przeładuję właśnie. Tak, no on tą ręką blokował piłę mechaniczną, to fakt. Siema Kingocha. Witam wszystkich, co przybyli dopiero. Ja gram w Resident Evil i nagrywam na YouTube'a. Taka situation. O! O! Nein!
Raus! Dobra, a tego wezmę tak, bo mi szkoda ammo. Blokirę. Ciulej. Hok blok. Pa! Kurde, wala ich na łeb. Widzicie, jaką se taktykę wypracowałem mądrą? No. A, tu żebym sobie zażył te pilsy. I będę widział przedmioty przez chwilę. Tam coś jest ważnego. No, okej. Wow. Ho. Ciulej. No ciulej mi. Kurde, ale nie w tym momencie akurat. Akurat nie w tym momencie. Wow, drugi. O kurde. O kurde. Dobra. Ile ich tam idzie? What the fuck? Dobra, zadupczyłem to. Spanikowałem. Granat by się przydał, no. Ja pierdzielę. A się taki byłem zadowolony. Taki byłem zadowolony, nie? Że o, jak super, kurde. Ale amunicji przeoszczędziłem. Kurwa, zaje pasztet. Dobra, trudno. Mam nadzieję, że to są ci sami co wcześniej. W sensie, że już naruszeni. I jeszcze Zit. A mistrzostwo. Ciulej, no. Ej, czemu mi ten... Ja pierdzielę. Nie szczymia, ej, nie szczymia. Nie szczymia. To będzie, ten odcinek na YouTube'a będzie trwał 5 godzin. Błagam, Niklaus. Dobra, błagaj se, kurde, swoją mamę. No. Nie wiem, czy to już było coś złego do powiedzenia, czy jeszcze nie. Można błagać mamę, to nic złego, nie? Pa! Ich tam może być nawet 500, ale jak stoisz w drzwiach, to nie ma różnicy. Nie rozumiem. Mi się ta gra po prostu strasznie podoba. No i dlatego tak w nią gram długo. Widzicie? Umiem ich, kurde, bez tego. Bez strzelania zabić.
A, dobra, tu jest trochę się za odważnie, za odważnie. Ale pojada go. I no... Ty, ej! Pal się na ryj. Aż mi się woda święcona skończy. Ale mam dużo nabojów. Nie? Zapisać, ale ja nie wiem, czy mi tak dobrze poszło, żeby zapisywać. Mam mi na 2 apteczki. A oni się chyba nie będą regenerować w nieskończoność, nie? To by już było podupcone dokumentnie. No dobra. Kurde, tęsknię za autosave'ami w grach. Ale co, oni się respawnują? Bez jaj. Tu było do zapisu, nie? Dobra. Ile już gram? 3 godziny, 4 godziny, coś takiego. Nie respawnują się, dobrze. To by już była przegina. Troszkę. Dobra, amunicji mam w ciul. Tu w główkę. Tu w główkę. Zit. A tego wala na ryj. Oj, du bist tot. Miałeś opcję zrobienia 20 nabojów do pistoletu, ale mam 37, to jest mało? Ej, ja chyba pójdę sobie zapiszę. Ja chyba polecę szybko, no szybko, tak jak ta postać chodzi. I sobie zapiszę. Bo to kurde nie było najgorsze. A blisko tam mam, no to stać mnie na to. Dobra. Mów po niemiecku, może grę po niemiecku ustawię. Nie, to już kurde. To już będzie przesada, mi się wydaje. Lepiej jak kibic Wisły albo Krakowi, no. Trzeba mieć taką kurde sprawność. Dobra, teraz ja tu sobie postrzelam, bo tam ich będzie więcej. A w ogóle to sobie zrobię... Amunicję czy naboje? Nie, apteczki ja potrzebuję, to sobie tutaj zrobię, mam tylko 3. Także już sobie robię. Pyk. Dobra.
No ho. Iwald. Ej, ale... Kurde, blokowałem, a i tak mnie walnął, nie? A w ogóle mogłaby z nich jakaś amunicja wypadać, czy coś? Ja. Idą, majstry. Ładuj! A! Ty no, ale... No bez jajek. Ja, i oni wcale się nie stracili, tylko znikli. Na chwilę. Kuźwa. No ja nie wiem, czy to się uda. No nie, no kurde, ale... Ja nie wiem, jedni padają po 3 strzałach w głowę, jedni więcej, chyba że oni jak się tak znikają, to im się regeneruje HP, no. Nie wiem. Ale dobra, już jest postęp. W jaja. Przecież oni nie mają tam nic chyba, jak Ken od Barbie. Tu jest sprawa załatwiona, nie? Tak. Ale, no dostawał, nie wiem. Podług mnie dostawał centralnie w łepek. No na przykład teraz dostał w łepek. No, nie wiem. No. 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 Dobra, idę. Kurde, jak to nie było po łebie. Dobra, ten się obsrał. To jeszcze jeden stamtąd. Dobra, ho. Kuźwa. O. Dobra, lecę zapisać. Jakie to jest kurde głupie. Znaczy głupie, no. Jakim latarkiem? Nie, tu nie ma latarki. Co wyście za latarkę wymyślili? Tu nie ma latarki. On sobie ją oświeca jak chce. A tak to nie idzie oświecić. Dobra. To się naszczelałem za
te. Za wszystkie czasy. A tu je 5. Całą grę przejść przez noc? Nie. Nie mam takiego zamiaru. Ale tu jest ciemnia. O, jak pieron. Sama chemia. Jak to mówiła Kiri Skłodowska. Kurde, sama chemia. O, Mr. Policeman. Naboje do szczelby. I was gonna be your father. Now she says he'll be her father. No. I will find him and I will make him suffer. And you, my friend, will help me. Siema Maniek. Co ten Bambo tam martwy wisi? Czekajcie. Że mój stan jeszcze nie jest najgorszy. Ziele. Kurde, dawaj robimy. A gówno robimy. Nie możemy. Prosektorium, no lepiej być nie mogło, nie? Lepiej być nie mogło. A, ja sobie tu w ogóle... zakończę sobie odcinek na YouTube'a. Bo już długo gramy. Nie udało się przejść ten moment tak zwanego impasu. Także ja w tym momencie podziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Także zapraszam na G2A, na streamy od 10 lutego na Twitchu i w ogóle na wszystko. Do usłyszenia. Pyk.